võtnud. Meie päevakorra kolmas punkt on halduslepingu sõlmimine muinsuskaitseametiga riiklike muinsuskaitsealaste kohustuse täitmise kohta Tartu linnas ja palun ettekandeks kõnetooli taas abilinnapea Jarno Lauri. Palun! Lugupeetud volikogu esimees ja head volikogu liikmed, tegu on juba peaaegu rutiinse ülesandega Tartu linnavolikogu jaoks, sest analoogseid lepinguid, millega riik on oma ülesanded muinsuskaitse valdkonnas suuresti linnale delegeerinud, on sõlmitud mitut puhku ja esimene neist oli juba 2005. aastal, viimane 2012. aastal. Aga kuna seadusandluses on toimunud mõningaid muutusi, siis muinsuskaitse amet tuli välja sooviga haldusleping Tartu linnaga üle vaadata, korrigeerida sõnastusi, tõepoolest sõna otseses mõttes korrigeerida, ma ei oska ühtegi põhimõttelist muudatust esile tuua. Põhimõtteline oli muinsuskaitse ameti soov anda linnale üle ka järelvalvemenetlus sama raha eest, millega me tänast töömahtu teeme. Me kahjuks ei saanud seda lahket pakkumist vastu võtta, sest paraku riigipoolne finanseerimine ei võimalda seda kvaliteetselt teha. Ja ka uues sõlmitavas halduslepingus, kui volikogu sellega nõustub, jääb ikkagi endiselt tänane kord kehtima, kus rikkumise avastamisel linn teeb informatiivse pöördumise kõigepealt kinnisasja omanikule, paludes nii-öelda midagi ette võtta ja teiseks siis informeerib, annab need vaatlusprotokollid üle muinsuskaitse ametile edasiseks menetlustegevuseks. Ja usutavasti tänase finanseerimismahu ja kogu selle mudeli juures on see ka mõistlik ja ilmselt ka siiski ainumõeldav lahendus, sest kahjuks seda finanseerimise mahtu meil lihtsalt rohkem ei ole ja ühe inimese tööajaga ei ole võimalik teha kahe inimese tööd. Aitäh, palun, kas ettekandjal on küsimusi? Küsimusi ei ole, aitäh ettekandjale. Ja palun kaas ettekandeks kõnetooli arenguplaneerimiskomisjoni esimehe Verni Loodma. Palun. Tänud esimees Must, head volikogu liikmed, arenguplaneerimiskomisjon oma viimasel koosolekul arutas ka seda otsuse eelnõud ja komisjoni protokoll siin on üsna lühikene, me kuulesime Jarno Lauri ettekannet. Küsimusi ei olnud ja komisjon toetas täna selle eelnõu vastuvõtmist otsusena siin volikogus. Aitäh teile. Aitäh, kas kaasettekandjale on küsimusi? Küsimusi ei ole, aitäh kaasettekandjale. Sõnavõtusoove ei ole, kas on repliigisoove? Lõppsõnavajadust ei ole. Ja panen otsuse hääletusele. Kes on otsuse vastuvõtmise poolt, palun hääletada. Poolt 39. Palun hääletada, kes on vastu. Vastuhääl ei ole, oleme otsuse üksmeelselt vastu võtnud.